nyang na sajan di inoe Bireuen, nyang ka geubuka majlis taklim, hadirlah kepada mereka. Cok ileumèe bak ureueng nyan. Bèk singoh watèe ka hana lé meusidroe, barô iteubiet bahasa, "Ya Allah." Dak mantong na teungku jih, dak mantong na abi jih, dak mantong na abu jih. Pajan adak, adak dan adak watèe ka hana lé. Jamaah yang dimuliakan Allah, 10 jaroe ateueh ulèe lôn mohon lôn gadèh. Yoh mantong na teungku-teungku uroe nyoe. Yoh mantong na abu, na dayah, na waled, na batik. Neujak, neujak, neucok ileumèe nyang na bak ureueng nyan. Posisi kita hari ini, dunia di ambang pintu kiamat. Cuplikan-cuplikan kiamat sudah Allah nampakkan, antara lain tsunami Aceh, ban baroesa di Amerika. Allah peutreun dari langèt apui. Ini petanda cuplikan kiamat yang akan kita hadapi, insya Allah. Kata-kata takzim, penghormatan yang sangat lambung pada abi, abu, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, gurèe-gurèe geutanyoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di Bireuen nyang teucinta nyoe, khususnya Bandar Bireuen, penghormatan takzim kepada Imam Besar Bandar Bireuen, guru kami, Teungku Adami, kemudian juga penghormatan kepada Imam Meunasah Kota, Imam Meunasah Kota, guru kita Teungku Marbawi, juga penghormatan takzim kepada para tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, kaur, bendahara, perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara nyang na di Banda Bireuen, juga penghormatan kepada tamu undangan, juga penghormatan kepada banbandum sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Di mana saja lôn jak dakwah, yang namanya tema tu kursi keu ureueng agam dan keu ureueng inong, teutap blah ureueng agam kosong. Tapi hana mandum, dari Treun Seulawah sampai u timu. Dari Banda Aceh, Lhok, Aceh Jaya, Meulaboh, Nagan, Blangpidie, Aceh Selatan, Ulak Barang. Tok kawasan tanyoe, mulai Treun Seulawah phon nyang keu lagèe nyoe pendengar dakwah. Karena hana penting, insya Allah, untuk ukeue, taundang beureuguih, taundang apalahu, tajok watèe keu ureueng nyan meulhèe jeuem, keu mubalek di teungoh jeuem, peunoh insya Allah. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, aci tapertanyakan bak ureueng nyang hana jak, teutap jawaban seribu alasan. Sibok lôn. Nyoe jak ba si, sibok lôn. Nyoe jak ba si nyak. Nyoe jak ba ma si nyak cok ubat. Lôn woe bak makcik meuninggai. Lôn woe bak keuluwarga ayah tuan meuninggai. Teutap itu jawaban. Adak meudeh bèk nyan geujaweueb. Peusit hak ék kujak. Habéh. Majelis taklim nyang na lam gampông, ci tanyong bak ureueng na beuet, teutap nyan jawaban. Hai baroesa na deuh gob, lôn woe meutang siat, adék pan meuninggai. Pakon na deuh minggu ukeue pane na lôn jak u Neuheun Ujong Blang, Ie Paseueng rayeuk that. Minggu ukeue lom lôn woe u Juli, makcik meuninggai. Minggu ukeue lom ka meuninggai gobnyan. Jamaah yang dimuliakan Allah, ka keuh meunan nyoe. Alhamdulillah, ôt malam nyoe ka na meudumnoe ka jeuet. Alhamdulillah, tapi na ureueng-ureueng lhèe pat le keu penonton laén. Jamaah yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe lam rangka Isra dan Mi'raj, dan tepat malam nyoe malam 27 Rajab. Di saat kita berbicara Rajab, yang terlintas di pikiran kita satu malam fenomena yang terjadi adalah Isra dan Mi'raj. Bulan yang akan datang, bulan Sya'ban, yang terlintas lam ulèe tanyoe nakeuh nisfu Sya'ban. Di saat kita berbicara tentang Ramadan, na dua boh malam. Yang pertama Nuzulul Quran, yang kedua yang dinanti-nantikan, itulah malam Lailatul Qadar. Berbicara masalah darah, masalah masalah dakwah di Aceh hana piôh-piôh. Dari buleuen Maulud dakwah, Isra Mi'raj dakwah, Sya'ban dakwah, menyambut Ramadan dakwah. Lam Ramadan tiep malam para tim-tim, malam para tim-tim safarinya berdakwah. Lheueh uroe raya na halal bihalal dakwah lom. Alheuh nyan lheueh haji na halal bihalal dakwah lom. Alheuh nyan Muharram dakwah lom. Piôh siat buleuen Tafa, alheuh nyan sambong lom Maulud dakwah lom. Hana piôh-piôh ngon dakwah. Pakon? Memang dakwah itu pakaiannya orang Islam. Dakwah nyan pakaian ureuëng Islam. Ureuëng Islam ka trok bak dakwah, ka trok bak pakaian droe geuh, ka trok bak rumoh droe geuh. Majlis taklim pakaiannya umat Islam. Dengar tausiah, dengar dakwah, hadir majlis zikir, majlis zikir, dengar dakwah, hadir majlis zikir, nyan pakaian orang Islam. Teuma dikala na ureuëng Islam hana galak lé keu pakaian droe, hana galak lé duek bak rumoh droe, nyan tanda ureuëng Islam nyan ka bermasalah. Umi lôn tanyong bak droeneuh. Ciri khas dua. Ciri khas nyan. Na eungkot mak hana galak keu ié? Ha? Tiga tu, tiga tu deungoe. Na eungkot hana galak keu ié? Mandum eungkot galak keu, tapi na eungkot hana galak keu ié. Peue eungkot? Eungkot masin. Artinya eungkot nyang ka maté. Sebagaimana eungkot maté hana galak lé keu ié, meunoe kheueh até tanyoe nyang ka maté hana galak lé keu teumpat droe teuh. Hana galak lé bak duek bak beuet, hana galak lé bak duek deungoe tausiah, hana galak lé bak duek deungoe ceuramah. Ci kalon khutbah Jumat nyang treb-treb bacut khutbah masa boh meuseujid bacut. Huak sagoe nyoe, huak sagoe jéh, huak sagoe nyoe, huak sagoe jéh. Seumayang meunyoe imum panyang bacut ayat, nyan saré ureuëng batok likot, adak hana batok, trok keudroe batok. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Latée makmum mubuet. Mubuet ku imum, pajan habéh. Ikei kacang lam rak itu ah. Nyang jak meuseujid moto barô kru suka mencureh moto lôn hana deh. Ya, ya, meunyoe meunan ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah, dan meulakée bak Allah malam nyoe dakwah beuna manfaat keu pribadi lôn dan geutanyoe banmandum, amin, banmandum, amin ya rabbal. Meuceukat masalah Isra Mi'raj nyoe bermacam-macam pembahasan yang berkembang di tengah-tengah umat. Na nyang peugah Isra Mi'raj itu tidak ada. Karena han mungkin terjadi lam proses begitu cepat. Dari Makkah Al-Mukarramah u Masjid Aqsa Palestina jiôh that. Hai patéh lé ulée terjadi, maka tidak ada Isra Mi'raj. Itu yang pertama. Yang kedua, ada kelompok yang percaya adanya Isra dan Mi'raj, tetapi bukan lewat dunia kenyataan, akan tetapi lewat mimpi. Artinya, Nabi meurumpok ngon Allah Ta'ala lewat lumpoe, kon lewat dunia nyata. Tacoba peugah lam surat Al-Isra ayat yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdi. Bak awai kalimat ayat Isra, Allah mulaikan kalimat tasbih, subhana. Setiap geumulai ngon kalimat tasbih nyan, ukeue nyan geuneuk peugah, geuneuk ceurita bak tanyoe saboh keujadian atau saboh fenomena nyang teujadi nyang hai patéh lé ileumé akai, neumulailah kalimat tasbih. Kamuphom ngon kalimat tasbih geumulai, hana peue jak pike atau ukeue nyan ngon akai teutap hai patéh, karena awal kalam subhana tasbih. Ukeue nyan kalimat subhanalladzi asra. Nabi Muhammad Isra Mi'raj bukan berjalan sendiri, tapi diperjalankan oleh Allah lewat kendaraan lam syurga yang bernama Burak. Rot tapahami Muhammad bukan berjalan sendiri, tapi diperjalankan rot kalimat asra. Dasar kata sara fi'il, dasar kata sara fi'il lazim geuziyadah bab jeuet asra. Dikala fi'il lazim berjalan ianya Muhammad, dikala fi'il itu mutaaddi diperjalankan akannya Muhammad. Sama dengan Muhammad bukan berjalan sendiri, berjalan sendiri, neuba lé Allah lewat kendaraan burak. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Meunyoe Allah nyang grak buet, ék na han mungken? Mandum ka. Bék tapeugah Allah ngon makhluk sabe keudroe-droe teuma, droe-droe teuma. Allah ngon makhluk sabe keudroe-droe teuma. Allah ngon makhluk sabe keudroe-droe teuma. Tanyoe nyang na di keudè Bireuen taneuk jak u Matang, padub minét mak u Matang? 20 minét trok u Matang. Trok. Sidang nyang na di Bandar Bireuen, ék ijak 20 minét u Matang. Sidom. Seumut. Ék ijak 20 minét u Matang. Han ék ijak meunyoe tapeuduek kalimat sara bak sidom, berjalan ianya sidom. Jinoe tapeuduek kalimat asra, diperjalankan akannya sidom. Trok Tuhan. Sama dengan bak saboh uroe, Pak Geuchik neujak u Matang na pertemuan siat mungken. Geusok bajèe Pak Geuchik, bajèe geucok bak sakotan likot pintoe. Langkeh bajèe Pak Geuchik na sidom. Beudôh beurangkat jak u Matang. 20 minét geujak, geuduek idéh 20 minét, geuwoe 20 minét, iteungoh jeuem. Trok geuwoe keunoe geusuet bajèe, iteubiet sidom langkeh. Itanyong lé ngon sidom, "Dom, ho markan dadas? Ho meunokoh na deuh-deuh?" Iseuôt sidom, "Lôn jak u Matang." Pajan kajak? Poh 8. Pajan kawoe? Teungoh 9. Ikheun lé ngon sidom, "Bèk pungo bèk. Kah makhluk ubit bèk leu'an u Matang, pat tugu nyan han trok kajak teungoh jeuem." Iseuôt lé sidom, "Ka pike kah lôn kujak keudroe ku. Lôn meugantung langkeh Pak Geuchik, nyang ba lôn Pak Geuchik. Meuanggôk ubena sidom, meunyoe Pak Geuchik ba, ka lôn patéh." Dum makhluk ba makhluk tapatéh. Meunyoe Allah nyang ba makhluk, han tapatéh? Patéh? Patéh? Meusidom ba sidom tapatéh. Teuma Allah nyang ba Muhammad han tapatéh? Meunyoe han tapatéh, jak woe udeh. Han tapatéh, jak woe udeh. Berarti yang pertama, benar adanya Isra dan Mi'raj. Yang kedua, ipeugah lé ureueng, Nabi Muhammad Isra Mi'raj bukan lewat dunia nyata. Kon tuboh Muhammad yang berjumpa dengan Allah, tapi Muhammad lewat mimpi. Tertolak kalimat itu dengan kalimat abdi. Subhanalladzi asra bi abdi. Abdi tersimpan dua unsur, ada jasad, ada ruh. Nyoe tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe kheun abdi, na jasad, na roh. Iteubiet roh, tinggai badan, putra nan badan nyan. Manyét. Na jasad, na roh. Iteubiet roh, tinggai badan, putra nan badan nyan. Manyét. Na jasad, na roh. Iteubiet roh, tinggai badan, putra nan badan nyan. Manyét. Nyang ka iteubiet nyan geukheun roh, ureueng Aceh kheun pocong. Meunyoe meunan, ipeugah lé ureueng Nabi Muhammad meulumpoe, cocok meulumpoe, bèk kalimat abdi. Subhanalladzi asra birruhi. Kalimat ruhi cocok iduek, barô tapeugah Nabi meulumpoe. Nyan sekilas info warta berita. Nyan bagi nyang na beuet-beuet item muphom bacut. Nyan bagi nyang na beuet-beuet item muphom bacut, nyang hana beuet-beuet mantong geupike-pike, geupike-pike putra geupeugah dong nyan. Ka geujok na ilèe hai muphom ureueng inoe. Jamaah yang dimuliakan Allah, Isra, kalimat nyang geupakai dari Makkah menuju Palestin, ni kalimatnya Isra. Mi'raj bermakna tangga. Dari Masjidil Aqsa tembus Sidratil Muntaha, gobnyan Mi'raj bermakna tangga. Dalam perjalanan Nabi Muhammad bermacam-macam kejadian demi kejadian nyang neukalon lé Nabi. Nyang jeuet keu iktibar keu geutanyoe uroe nyoe. Antara laén Nabi Muhammad geukalon sidroe ureueng inong tuha. Cukôp brat tuha, utok yok-yok. Neudeu'oh utok yok-yok. Sigoe geujak ukeue, lhèe goe geuyok u likot. Watèe geuduek geupeudong teuôt, ulèe teuôt ngon ulèe nyoe ka seunteuet, nyan dum nan tuha. Tapi pakaiannya begitu mewah, perhiasannya begitu indah. Sehingga soe mantong kalon ureueng inong tuha nyan terpesona pada pandangan pakaian dan kemewahannya, tuwoe akan usianya. Geutanyong lé Nabi, "Jibril, peue tanda ureueng inong tuha nyan, Jibril?" "Muhammad, nyan keunyan tanda umu donya. Seumaken tuha donya, seumaken dihiasi lé keindahan. Seumaken tuha donya, seumaken lagak laju-laju donya. Maken lagak donya, ureueng lalè bak nikmati lagak donya, tuwoe akan umur dunia yang sudah tua." Kira-kira ata nyan ka trok uroe nyoe peue gohlom? Lôn Ko Haji, meunurot lôn ureuëng jak-jak, lôn tuan ureuëng jak, Abi di Ujong Blang ureuëng jak, maka tuwoe lôn. Abi Faisal Hadi geujok saleuem keu ureuëng droeneuh mandum lafai assalamualaikum. Karena beliau beurangkat u Trumon, janji ureuëng peungon lôn malam nyoe inoe. Karena pih ka beurangkat u Trumon, Buklang Meulaboh, malam nyoe i Trumon, malam teungoh i Trumon, lôn Buklang di Pameue. Nan gampông Pameue, bit-bit Pameue, bak tajak meu-eu-meu-eu nyang baburan. Ka, mak ayah yang dimuliakan Allah. Lôn ka lôn wét-wét meusaboh Aceh, mak, Aceh rata lungkiek ka lôn jak-jak. Lôn kalon tanyoe uroe nyoe ipeulalée lé donya lewat limong boh F. Cit tanyoe, cit taeu nyang ngon kon hom taeu. Nyang pertama, F pertama fashion. Lalée tanyoe ngon fashion gaya hidup. Nyang penting bajée beulagak, bajée bermerek, meunyoe ureuëng inong brand. Abaya. Tapi peugah barang peue jeuet, meunyoe fashion brat, brat awak blah noe ngon blah noe. Neupatéh jeuet han. Nyoe peue kon? Oh, bék lé. Ureuëng inong meuseu na pesta lam Bandar Bireuen nyoe, lam Buleuen nyoe peuet pat pesta. Nyang na bajée barô tok saboh. Peuet pat pesta bajée barô tok saboh. Tolong jawab dengan jujur, enggak ada dusta di antara kita. Kira-kira saboh bajée nyang jeuet sôk peuet pat nyan? Hana jeuet. Tapi ureuëng agam saboh bajée dum ho geusôk. Contoh, tokoh gampông, Pak Geuchik tuha peuet ka na bajée seragam, nyan dum ho ngon bajée nyan, nyan. Jak pesta pih nyan, nujoh pih nyan, mulod pih nyan, nyan hana malée-malée pih. Geuneujeuet sôk fashion ureuëng agam ubeut. Tanyoe ureuëng inong fashion leubeh sa. Kan enggak boleh fashion, silahkan. Tapi fashion bersesuai dengan norma-norma agama. Uroe nyoe neu gaya udeb. Jilbab uroe nyoe jilbab fashion, selendang sawak. Nyoe longgar, abéh deuh takue luwa, aurat bukan? Aurat. Pakai luweue ureuëng inong uroe nyoe, luweue raya thong nyan peuluweue kheun. Kolot peue kheun na. Ha. Pikir tutup aurat tidak, pinggulnya ubat tu tetap sempit, berbentuk aurat. Pakai bajée, bajée khamis cop dengan ngetren, asai na pesta ureuëng, cop bajée khamis duyung. Yung. Yung. Nyang meukawen gob, beudôh tanyoe cok bajée na ilap. Peulom na bestie-bestie. Laipon, assalamualaikum, beb. Waalaikumsalam. Hai, na pesta kah bak si Insya? Insya ada, Insya geudong-geudong. Uku na, tanyoe peuet bestie cok bajée sama. Ha, jak keunoe. Ha, bloe ija bajée. Ya, sama ban peuet warna putra, oh, ijo botol ban peuet. Cok bentuk duyung meukawen aneuk gob mumang tanyoe, na ilap wana. Nyang keujeuet mak peusan innalillah. Jadi, nyang keujeuet bergaya sesuai na deungoe peue hana. Fashion boleh, boleh fashion. Bék sampai bak fashion tinggai utang. Bék sampai fashion melanggar syariat. Yang kedua, yang pertama fashion pakaian, yang kedua fashion perkataan. Peugah haba ka leubeh. Bahasa Indonesia ka iteubiet luwa kamus. Bahasa Indonesia silakan boleh, biar anak kita pinter bahasa Indonya. Bék meunyoe awak Aceh peugah haba meuri, aku tadi kan, ha, meuri ju. Nyang keujeuet ilôn gurée asai ka undang bahasa Indonesia ka kupeugah jaroe. Ha, mulod nyang ka lheueh na lôn pidato dua bak di Medan. Di Pulo Kampé sipat, saboh teuk keunoe bak TPI Pangkalan Susu. Ban dua pat bahasa Indo, sijeuem sang-sang ka lhée jeuem. Kita itu harus berangkat. Taklah tu. Jadi bahasa Indonesia pidato hai tem bingkeh. Silahkan ajarkan anakmu bahasa Indo, tapi bahasa Indo yang dalam kamus. Neu ureueng leubeh neukalon awak nyoe peugah haba bak keudè, "Eh, ke, aku palak li make." Nyang geuri that lawét nyoe na bahasa lam keudè kupi aneuk muda, "Eh, anjing kau, bapak kau anjing." Na meuhana. Ini ngetren 2025, bro. Anco. Mamak-mamak peugah haba bahasa Indonesia, "Ya Allah, anak mamak gi makan. Oh, tu enak li, enak li, enak li." Mutah ke. Allah Rabbi, pat deungoe Bireuen. Bireuen gampông peue? Cak Jerat. Astagfirullahaladzim. Bukan lé, na deungoe peue hana. Bahasa Indonesia boleh, tapi bék leubeh le. Takot leubeh-leubeh nyan tuba lam sumbayang. Bak Teungku Barat. Usalli, usalli. Beuteupeue malaikat luar biasa. Ka nyang pertama fashion, yang kedua food, makan. Kalon ureueng na putra nyang hana makanan, putra nyang viral keunong sapat ureueng. Nyan jibuta seupôt blah nan, blah nan, blah nan. Putra rak nyang hana. Rak burger, hamburger, hotdog nyang hana. Hot panas, dog anjing, anjing panas. Batagor, bakso tahu goreng, kebab Turki, itot bireuen. Bina suami-suami tanyoe beungoh keureuja, poh 8 keureuja, woe keureuja poh 5. Manoe-manoe wét-wét u peurumoh jak pabéh péng. Beungoh mita péng, seupôt pabéh péng. Putra peue-peue nyang deuh bloe. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Ci buka pat mantong na makanan nyang hebat. Pat rata lukek ureueng jak. Watèe viral boh u, boh u peue lukek nyan, es krim. Boh u es krim di gampông kèe nyan es toh jak keunan mandum. Ha? Meunyoe keu makanan, meunyoe keu peue beujiôh jak mita. Food, makanan. Nyang keudua, nyang keulhèe fun, teumpat nongkrong. Ci kalon kafe-kafe, rek-rek na lagak aju-aju pun hana. Maken siuroe maken indah, lalè bak nikmati keindahan nyan, meujeuem-jeuem taduek inan, lupa akan salat Isya, meujeuem-jeuem taduek inan, lupa akan majelis. Ka teujadi peue gohlom? Ci kalon maken siuroe maken lagak, maken siuroe maken kafe, itrek lampu kelap-kelip, duek berpasang-pasangan. Inong agam lagèe kupi hana batas lé, ka teujadi peue gohlom? Oh, ka trok peue gohlom? Na bireuen, ulah para. Hana pupu. Si kakak dah gede, nak papa. Mubuet, mubuet. Nyan teuh malam baca zikir tulak bala meulungkok-lungkok. Teungku imum baca doa, "Allahumma dfa' anal bala'a wal qada'a." Beujiôh malam, poh 1 malam, poh 2 malam, mantong ipak asyè bak keudè kupi. Nama na? Nyang pat M16 tu. Dalam masa konflik tu. Ha, apa na? Ha. Apa na? Ada pun mini-mi ju. Ha, apa na? Ma, yue tembak bak teungku, gudé nyang na kita tembak. Minta pulang bak awak nyoe, itu nggak apa-apa, itu urusan orang, biarin. Tang-tang ka hana peue-peue duek-duek nyan, ma bèk tapeugah that dan sipak ulèe ateueh gob tu. Agak dah rezeki gob dah. Jamaah yang dimuliakan Allah, nyang keulhèe fun, tempat nongkrong. Nyang keupeuet friend, sahabat. Uroe nyoe nanggroe ka lagak ka na WhatsApp peugöt grup alumni reuni SMA Cot Gapu alumni thôn 2007. Na ka na aneuk saboh syèh pulai teupeu. Ka pertemuan ngon alumni bukber bareng. Lam puasa peugah papa, papa ya ma. Mama bukber sama teman-teman ya pa, papa di rumah aja. Papa bangai nyan pih jeuet geukheun. Beudôh peurumoh pajoh bu bukber bareng. Ho keudéh bak-bak teumpat mangat, ka peurumoh beurangkat jak bukber bareng. Inan meusapat ubena ngon jameun. Ka meupéh-péh lam jameun ngon mantan lama. Ya Allah, Bang Fauzi ya? Oh, ya, so Irma. Kacok lam HP CLBK, cinta lama bersemi kembali. Awal mula terjadi perselingkuhan, beutôi peue salah? Ka terjadi peue gohlom? Gakui keudroe, biasa sulit lôn. Ya bukan? Yang terakhir filem atau uroe nyoe media jameun HP, jameun TV, inoe HP na leuloh depan na. Lalée ureuëng ata ubé paleuet nyan na. Bahaya ata ubé paleuet nyan na. Ai, meutulông HP, meutulông laén. Nyan teuh uroe asai mat HP hana lé meunyoe kon ôk bateuk ôk uyueb. Ôk bateuk ôk uyueb, ôk bateuk lalée ngon HP ureuëng ngon aplikasi TikTok. Inong agam, ya Allah ya Karim. Lagée peugah lé meunoe lé Teungku Salsabil meunoe. Lalée ureuëng deungon TikTok uroe malam. Teo, teo. Lagée meunoe. Anjir boleh tengok nonton je ku. Ha, inan lalée ureuëng hana lé rasa malée. Yang inong ambarkan auratnya di media, yang penting banyak gisnya, yang penting ada sahabatnya, yang penting dia mencari teman, walaupun auratnya terbuka. Cikalon ureuëng nyoe. Lalée PK-PK-an talo inagam, nyang talo manoe, nyang nonton ratusan mandi, Allah ya Karim. Hana lé rasa malée, ipeulalée lé keindahan dunia, hana sadar dunia di ambang pintoe kia. Hati-hati, ya keujeuet ureuëng inong beuna rasa malée, bacut. Hai. Bak saboh uroe, entah Aisyah, entah Fatimah, tapi jawabannya bunoe. Geutanyong bak Nabi, "Ya Rasul, siapa perempuan yang baik?" Nabi geujaweueb, "Perempuan yang baik itu perempuan yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki. Perempuan yang baik itu yang merasa risih jika berada di hadapan laki-laki. Nyoe ureueng inong nyang gét. Yang merasa malée teukalon lé ureueng agam, yang merasa grogi meunyoe tiba-tiba ka na ikeue ureueng agam. Kira-kira di Bandar Bireuen na ureueng inong lagée nyan? Wah, ada kuweuh. Makin ikeue ureueng inong, makin meuceudet laju-laju bak jak. Hati-hati, beuna malée tanyoe ureueng inong bacut. Nyang keujeuet sampai geupeurunoe kamoe ureueng agam lam kitab mita jodoh. Kiban mita jodoh, si inong nyan gét keu jodoh tanyoe. Geupeugah, óh tapandang ucong mata si inong nyan, si inong nyan ikalon u yup hai pandang ucong mata tanyoe. Nyan tanda jeuet cok keu peurumoh. Tapi jameun nyoe ta-eu ucong jih sangat ucong tanyoe. Peungieng bang na utak. Nyan meunyoe nyan model ureueng inong bèk an keu peurumoh keu awak likot moh na pakai. Nyang keujeuet ureueng inong beuna rasa ma, sebagaimana ibunda Nabi soe nan, soe nan mak Nabi? Erna. Aminah. Sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh serta mempesona, meubudi akhlak sopan ngon santun, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Hai dara lôn gasien, cok tauladan bak Aminah. Keudeh cok. Aminah malée rayeuk that. Watée lewat ureueng agam rot keu rumoh, Aminah geupeutreun ija sawa sampai tutôp aki-aki, bék deuh meulikot aki pih bak ureueng agam, dum nan malée Aminah. Aminah mak Nabi, Aminah keudeh Bireuen hana gét deuh jilak. Nyan droeneuh teubiet-teubiet na, nyang pakai rok ponggol, inoe ka meu-eu. Nyan rok noe abéh deuh bak putéh, ke berdosa tu. Deungoe keunoe lôn peugah aurat ureueng inong. Lam kitab fiqh, aurat perempuan itu dua. Yang pertama, top warna aurat. Yang kedua, tutup bentuk aurat. Ban-ban nyoe na lôn deungoe sidroe ureueng inong geuleh bak TikTok ban-ban geuwoe umrah kak nyan mantong. Geuleh pih na geupeugah-peugah, yang penting kan rambut tutup. Kalau berambut tutup tak apa-apa, yang penting rambut tutup. Ilôn hana beungèh, ku keunan nyan reutak ureueng beurah, ku beungèh teuma. Seperti larak dua bak ruku, dudoe hai ruku geulat leubeh lom. Aurat ureueng inong dua, deungoe beugèt. Yang pertama, top warna aurat, bèk pakai bajèe lipéh. Yang kedua, top bentuk. Kiban Teungku surah top bentuk, bahasa gata lagèe nyoe. Bak meucindot bèk lé deuh cindot, bak lhok bèk teupeu gob na lhok. Nyang phom? Oh, phom ah? Ha, lagèe nyan top aurat. Empat mazhab sepakat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, lakèe meu'ah, likot gaki ureueng inong aurat, la khilaf, kata hana khilaf. Peuet boh mazhab sepakat likot gaki ureueng aurat, sedangkan pakai syadat na khilaf, lam mazhab Syafi'i mantong na khilaf. Malah na pendapat ureueng inong jeuet deuh muka lagèe deuh malam nyoe, geukuatkan pendapat nyan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri, tapi masalah deuh likot gaki hana khilaf, empat mazhab sepakat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, likot gaki ureueng inong aurat. Peki keu tawét-wét nyang ngon daster siteungoh tiang masa boh nyan trok tajak. Paki keu nyang ngon rok-rok sikhan tawét-wét masa boh nyan abéh boh putéh ataupun na pakai rok taprah beutrok noe, paki nyan. Oi, paki nyan. Awak jih tanggung jaweueb. Nyang jeuet jeuet keu lakoe, bèk lagèe lakoe atong rumoh. Geupantô peurumoh teuh. Hék that jeuet keu lakoe. Oi, hék. Bèk pike jeuet keu lakoe po-po eungkôt tok. Oh, pius, pius. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Nyan tugaih ureueng agam. Jaga diri kamu, ahli kamu bak api neuraka. Na hék jaga ureueng bak api neuraka? Nyan keuh nyan tugaih lakoe, bèk pike gampang that jeuet keu lakoe. Oh, piôh. Oh, piôh. Peurumoh deuh ôk desya, peurumoh deuh aurat desya, peurumoh berbentuk Hati-hati. Ya, keu jeuet jamaah nyang dimuliakan Allah, woe bak sot bèk panyang that inan, jeuem ka poh 11. Di teungoh 12 tabaca doa dak woe, bèk trép-trép that. Hai lé. Lôn mak dari tanggai 8 buleuen Sikureueng gohlom piôh-piôh. Sampai malam nyoe. Malam singoh insya Allah Banda Aceh, Lamreh, Krueng Raya, alèh nyan malam Rabu beurangkat Meulaboh, malam Hamèh beurangkat Nagan Raya, malam Jumat barô lôn woe Rumus. Asai malam Jumat tam rumoh ye. Hai, maksud lôn tabaca Yasin di rumoh, maksud lôn mana bukan? Ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, inti daripada Isra dan Mi'raj berbicara tentang seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Di kutika Nabi geutanyoe berjumpa dengan Allah, Allah mengatakan, "Anta habibi, engkau kekasihku Muhammad. Putra na permintaan gata Muhammad, aku kabulkan." Maka neukheun lé Nabi tanyoe, "Ya Allah, hana le permintaan lôn, ya Allah. Sebagaimana lôn malam nyoe begitu dekat dengan dirimu, ya Allah, bagaimana umat lôn juga berdekat dengan dirimu, ya Allah. Meunyoe meunan Muhammad, meunyoe peureulèe umat gata dekat dengan lôn Muhammad, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 watèe." Dudoe lam riwayat sampai lakèe-lakèe kureueng, tinggai limong boh watèe. Limong boh watèe seumayang nyang jipeubuet lé umat Muhammad sama bandengan lagèe pahala 50, na hayeue seumayang boh hana? Umi, sembahyang secara tak sadar itulah jalan kita komunikasi dengan Allah. Sembahyang jalan dekat kita dengan Allah. Sembahyang itulah mi'raj kita kepada Allah. Meunyoe meunan jamaah nyang ka trok malam nyoe, bèk beu-o-beu-o that seumayang. Bèk, Bu. Uroe nyoe tamita raseuki na, alhamdulillah, na tamukat, nyang mukat méuh na, nyang mukat nèk na, dum pun tamukat. Na péng per hari sekian, na péng per bulan sekian, na nyang cok gaji di kantoran, na keureuja buruh bak gob, na péng. Tapi tatanyong bak batén droe, "Ya Allah, péng lôn na. Tapi pakon péng lôn sép keunoe han sép keudeh? Sép keudeh han sép keunoe, kubayeue nyoe teudong utang ideh, kutôp utang ideh teudong utang nyoe." Na teujadi lagèe nyan peue hana? Na teurasa lagèe nyan peue hana? Pakon? Jawaban pertama, hilang beureukat rezeki. Pakon gadôh beureukat? Karena geutanyoe jauh dengan maha memberi rezeki. Lam kitab-kitab tasawuf pernah lôn baca-baca. Seberapa dekatnya hamba dengan Allah, begitulah Allah dekat dengan hamba. Tanyoe tajak bak Allah sijingkai, Allah geujak bak tanyoe sihasta. Tanyoe taplueng tajak, tanyoe tajak bak Allah, Allah geuplueng geujak bak tanyoe. Peue makna? Di saat tanyoe dekat dengan Allah, hidup lam gaséh sayang Allah, bak watèe nyan walau gasien hidup tenang dan bahagia. Umi na seumayang, Umi? Alhamdulillah, siuroe simalam 17 rakaat. Limong boh, salat zuhur jam 6, mubuet. Kubuet leuhô poh 4, kan sambung-sambung ureueng. Leuhô 4 rakaat, asa 4 rakaat, 4 tamah 4, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib 3, Isya 3 tamah 4, 7, Allah tôp rakaat 7. Amin. Suboh 2, rakaat pertama Allah pampon dosa malam, rakaat kedua Allah pampon dosa, na hayeue seumayang peue hana? Na hayeue seumayang peue hana? Maka malam nyoe haba peuingat keu ureueng syik lôn banmandum. Taduek bak keudè kupi seuréng tapeugah-peugah. Kafé peuhanco Islam, Yahudi peuhanco Islam, PKI ataupun komunis penghancur, kenapa kita ndak sadar bahwa malam ini ada anak kita yang menghancurkan Islam? Siapa mereka? Orang yang meninggalkan as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang sembahyang peudong agama, nyang hana sembahyang peureuloh agama. Kira-kira di Bandar Bireuen na peue hana ureueng peureuloh agama? Hah? Hana. Hana gèt deuh. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Kira-kira di Bandar Bireuen na peue hana? Nyang peureuloh na peue hana? Ulah. Nyoe malam nyoe ci kalon, nyang peureuloh agama na i rumoh tanyoe, tabi bu keu jih, tajok jeulamé peukawen jih, tapeugèt pesta keu jih, ubé-ubé raya pesta tapeugèt, sewa pelaminan puluhan juta, sie leumo, sie keubeue, ternyata dia penghancur agama. Siapa? Mereka yang tidak melakukan. Nyoe ho syara lôn malam nyoe nyang ka deungoe dakwah. Seumayang aduen. Walau akai mantong brok, seumayang aju. han geuakai. Yo, hai. Hai. Makhluk nyang paleng sempurna geupeujeuet lé Allah siapa? Soe? Manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada sinegat-negat keujadi. Bèk ilèe sinan, lagak tanyoe diri keujadian, bukan sisi penilaian. Rot keujadian punya akal, punya nafsu, mantap. Binatang punya nafsu tanpa akal. Rot keujadian lagak, rot penilaian gohlom teun. Rot penilaian mantong göt binatang ngon tanyoe. Umi, na manok? Soe nyang na manok rumoh na? Takira aju na, dah hana takira aju na, beutôi-beutôi tadi. Hai, neucok breuh saboh reugam, neucruk neuhôi manok. Bèk ilèe, ibireuen cara hôi manok kiban. Ibireuen cara hôi manok kiban. Krrr. Lagèe nyan, lagèe nyan. Oh, saban cit ngon merdu. Krrr. Ijak manok. Na akai? Cit tahôi ka ijak, na akai manok? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi i. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng. Bak. Ijak kaméng? Ijak. Hai bèk dah kheun, tapi ijak cit. Tajak u Juli. Na tapula bak bi, na makhluk Tuhan tukang kuh-kuh boh bi. Soe nan? Bui. Mister Bai alias Bui. Tahek-hek bui idang pui plueng. Bui, hek, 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 idang pui plueng. Na akai. Bui hana akai, iteupeue kalimat hek, hek nyan geucrok. Manok hana akai, kru, iteupeue panggilan hôi. Kaméng hana akai, bèk, iteupeue panggilan hôi. Awaknyan hana akai, óh tahôi jak, óh tapeucrok. Iblu, manusia na akai? Hai, na akai? Ci kalon, nyang na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Hana gata lôn deungoe, kaméng peue ureueng? Na geubeudah? Hana. Lagèe deh, biasa aja. Ilôn meuseu hana gabuek that keu leuho ngon leuho ngon asa. Leuho panyang watèe jeuet siat teuk. Asa panyang, meugreb, coh watèe. Nyang azan, azan laju, nyang bungkôh bu, bungkôh bu laju. Nyang azan, azan laju, nyang putôh bambu, putôh bambu laju. Nyang azan, azan laju, nyang teut roti bakar, roti bakar laju. Nyang azan, azan laju, nyang ngon mi goreng, mi goreng laju. Padahai kalimat azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, ya? Pakon akbar, pakon hana laén mantong? Kon na laén duek. Allahu Rahman, Allahu Rahman, keu jeuet akbar. Akbar bermakna maha, teugeukheun maha besar, na laén rayeuk seulaén Allah. Soe rayeuk rak mi ngon Allah, soe rayeuk rak bugoreng ngon Allah, soe rayeuk toko ngon Allah. Nyang keujeuet tapeugah barangkapeue jeuet, nyoe jalan nyoe na Cina, jalan jih na Cina, muka-muka Muslim. Lakèe meu'ah nyang na Cina. Cina poh 6 ka itôb keudè, nya kan? Ci seuôt. Cina sipet mata poh 6 itôb keu Cina raya mata poh 6 ijak keudè. Nyang azan-azan laju lam keudè lagèe biasa, uroe Jumat lagèe nyan cit. Na keudè-keudè itôb keudè di dalam makhluk hidup tu. Rab geubri balai Tuhan, anco keudè, anco buangén, anco banjir, baru, "Ya Allah, apa salah kami?" Allah ya Karim. Ho, ka syara lôn malam nyoe, bèk ulok-ulok jeuet keu manusia. "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Demikian negeri telah Kami hancurkan manakala mereka zalim. That jai nanggroe ka geupanco lé Allah, karena zalim, maksiat. Kalon. Allah geujok tsunami u Aceh 26 Desember 2004. Hitungan 1 jam, phak kota Banda Aceh. Beutôi bukon? Soe ék teumiké tanyoe? Sigohlom tsunami, putra Banda Aceh ka mulai keyboard di mana-mana. Asai uroe Minggu, jak main keyboard u panté. Malah 25 Desember, mereka merayakan hari Natal. Hana soe tham. Dibiarkan maksiat itu terjadi. Maka ingat, dikala para pemimpin yang punya kekuatan, yang punya kekuasaan, tapi ndak melarang kemaksiatan, ureuëng nyang na kekuatan, nyang na kekuasaan, tokoh-tokoh, mereka punya kekuatan menonton maksiat, hana soe tham, tunggu tanggal mainnya, Allah sendiri yang akan menghantamnya. Amerika, Los Angeles. Pakon ikheun lé ureuëng, meunyoe Allah geupeumurka awaknyan, pakon han geubom Israel? Israel laknatullah, mereka ndak ada kekuatan tanpa kekuatan Amerika. Orang Palestina menjerit menangis, "Ya Allah, tolong kami, ya Allah. Mana umat Islam? Kenapa Anda berdiam? Kami diinjak, kami dihina, kami dibantai. Kenapa kalian diam?" Mereka menyerukan suara kepada Allah. Akhirnya Allah kirim tentara Allah. Rab 500 uroe ipanco Palestin, pak Palestin. Rab 500 uroe, watée Allah geujok tentara Allah, 3 uroe, pak Amerika. Nah, hai Allah mana? Nyang keujeuet malam nyoe peusan lôn, ho abang-abang lôn nyang neudeungoe su mic nyoe, bergeraklah, hijrahlah, solat lima waktu. Bék beuo seumayang syara lôn, bék. Tamita péng uroe malam ata Allah jok. Nafah Allah bi, langkah tagrak Allah peujeuet. Kenapa kita lupa pada Allah? Ingat, Teungku. Lôn masyarakat Pidie Jaya merasakan tentaranya Allah 7 Desember 2016. Hitungan 18 detik, Allah getarkan bumi Pidie Jaya. Kon meuhayôn gempa, meusintob 18 detik. Saya punya teman ada di tokonya pakai CCTV. 18 detik nyang meuyok-yok bumoe Pidie Jaya. Lantai pertama toko lam tanoh geupulop lé Allah. Seurentak mandum ilop lam tanoh 18 detik. Ribuan rumah hancur, puluhan masjid hancur, ratusan nyawöng woe bak Allah. Hitungan 18 detik. Pakri keuh meunyoe Allah jok tentara Allah 1 jam geuyok-yok Pidie Jaya, hana payah kuhuruek mandum tanoh keudroe. Apakah Aceh sekarang aman-aman saja? Tidak. Malah Aceh uroe nyoe leubeh bahaya daripada gohlom tsunami. Jameun lonte-lonte di Aceh musom-musom. Uroe nyoe ka deuh-deuh lewat-lewat media. Bahasanya sekarang tulak-tulak koper. Istilah lonte. Lonte pagar tu. Ai tia ya, tante-tante jai that-that kaya Aceh ha. Tante-tante. Oh, jai that peugah. Malah na aplikasi nyoe di Aceh, aplikasi lonte na. Doa lé tupak al bala awal gala am tupak al bala lé. Aceh lagi nyoe jatuh. Nyoe kembali kepada siapa pemimpinnya. Tameulakée bak Allah. Bireuen pemimpin terbaru. Banda Aceh terbaru, ya Allah. Soe mantong nyang meunang kali nyoe, ya Allah. Beuneuteukeudi keu awaknyan, ya Allah. Item peurumoh agama droe nyan lagée harapan. Meunyoe ot-ot kampanye, mereka sama je. Lôn keujeuet. Sama-sama neupiléh lôn nyoe, insya Allah. Meunyoe meunang lôn, insya Allah. Insya Allah. Sama-sama Insya Allah. Nyang bèk tuwoe, insya Allah, insya Allah. Insya Allah, nyang bèk tuwoe. Buet meu'èk asèe laju. Nyoe lagèe mah, lagèe tamong bahasa merdu. Nam phom. Nam phom. Nyang hawa lôn na neupeu mak. Peu kheueh inoe meunang pulan, meunang pulen. Adak jeuet azan itu dimuliakan. Di depan meunasah, depan Masjid Agung, ada kafe-kafe, ada rek-rek. Kenapa ndak bisa dipantau 15 menit gohlom azan, stabilkan toko-toko? Ya, ya, azan ju nyang su. Su blender-blender ju, geurdang-geurding, geurdang-geurding ju. Kenapa kita tak memuliakan panggilan Allah? Ini problemnya. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, nyoe ho keu abang-abang lôn. Bèk yo neukeudeuek han deuk neu. Nyang ka neumita neupoh-poh droe mita item kaya neuh cit. Mita leuho-leuho tinggai, meugreb-meugreb tinggai, beuhareukat kaya tan cit. Keubah biôk hadap Allah. Keubah watèe siat ilèe ibadah. Palang kidèe-kidèe. Tapi alhamdulillah, nyang lôn peugah nyoe kon di Bireuen. Pat laén. Bireuen insya Allah. Insya Allah. Meunyoe keu jamaah, peunoh saf. Insya Allah. Na saf kota, peunoh saf. Maksud lôn saf peunoh, ureueng soh. Coba. Berbicara tentang jamaah, toh dalil penting jamaah taungkap malam nyoe. Yang pertama, bak diri Muhammad menjadi dalil tentang pentingnya salat jamaah. Nabi Muhammad keuneuk wafeuet teupat Isnin 12 Rabiul Awal, lheueh neuadhan lé Bilal bin Rabah. Lheueh neuadhan lé Bilal bin Rabah bak watée nyan geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, kenapa Rasulullah belum hadir ke masjid?" Neuseuôt lé Bilal, bahasa tanyoe, "Hana lôn teupeue, hai Abu Bakar, beudôh jak bak rumoh Rasulullah." Trok bak rumoh Nabi, teubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi ka teubaréng leumoh that. Peue neukheun Nabi? "Bilal, riwang lé gata u masjid, sampaikan amanah lôn bak Abu Bakar. Yue dong imum suboh nyoe bak Abu Bakar geulantoe ulôn. Lôn han ék lôn beudôh lé, lôn leumoh that, Bilal." Geuplueng Bilal, ié mata ro meubrok-brok neuk sampaikan amanah nyan bak Abu Bakar. Óh watée geudeungoe lé Abu Bakar bahwa Nabi lam keusakitan, Nabi sakét leumoh, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Di kutika pingsan Abu Bakar karu lam masjid, deuh deungoe su bak rumoh Nabi. Nabi lam sakét geubeudôh, geumat oleh Ali dan Fadl, geubeudôh Nabi jak u masjid untuk menyelamatkan salat jamaah, peutanda pentingnya salat jamaah. Nabi lam sakét geubeudôh nyang geumat lé dua sahabat untuk peuseulamat salat jamaah suboh. Yang kedua, toh dalil, ada satu hadis kebenaran, hadis Hamim, keinginan Nabi yang tidak terwujudkan. Nabi pernah neukheun bak sahabat, "Andai kata lôn tamong lam peulosok-peulosok gampông, lôn treun lam lungkiek-lungkiek gampông, lôn rumpok, na ureueng agam hana geujak jamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tot," kheun Nabi. Adak jeuet, tapi hana geupeubuet. Adak jeuet. Nyang keulhèe, toh dali, na sikrek matan hadis, "La tasihhus shalah illa bil jamaah." Gurèe, meunyoe taeu lahé kalimat meuramah teuk mandum, han sah seumayang meunyoe kon ngon jamaah. Akan tetapi, ulama mufassirin hadis geupeutanggong kalimat tasihhu kepada kalimat takmilu, han sempurna salat tanpa jamaah. Nyoe harapan lôn. Coba sama-sama urusi lôn. Tapi alhamdulillah, mak, Bireuen oke lah. Dak jamaah suboh ramé. Lôn meunoe beungoh jamaah di Masjid Agung Bireuen. Dua boh sah peunoh lôn kalon meunoe. Man dua boh sah Masjid Agung, kon 10 boh sah masjid laén. Ha, pi bèk onan tok, bèk tapeugah ka hayek, hana jak lôn laén lé, laén-laén beudôh laju jak. Insya Allah neubi beureukat rezeki lé Allah Taala. Tabeudôh éh beungoh poh 4 deungon limong tamanoe suboh. Salah saboh hi awet muda teuh, aura lagak mandi waktu fajar. Manoe suboh. Rumoh jameun nyoe malèe tamanoe suboh kareuna kama saboh deungon mak tuan. Jinoe urusan rata kama, na kama manoe ka hana deungoe lé gob. Jameun, manoe, jameun. Inoe na urusan. Rata kama, na kama manoe. Manoe suboh, manoe suboh penyebab sehat dan awet muda. Hana gèt manoe poh 1 malam, poh 12 malam, keropos tulang. Tapi mandi pagi, itu mandinya Rasulullah. Hati-hati. Para jamaah yang dimuliakan Allah, apa bahasa? Eh, dengar mantap? Beutôi? Ya, iya deh. Lagi ureueng paki di panggung. Ya, nyang keujeuet, óh watèe geubi peundeungaran lé Allah, beutôi tadeungoe nyan panggilan azan untuk solat. Nyang keujeuet lôn kalon, geulinyueng trang tapi hi klo lagèe nyoe. Keujeuet ingat lôn Rhoma Irama na ikheun-kheun jameun. Tak buta dua mata namun tiada melihat, tiada tuli telinga namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya. sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho. Nyang aneh kan nyan, gurée. Geulinyueng tanyoe meuhiklo bak azan, meuhiklo bak peungumuman jak beuh. Peungumuman malam nyoe meunasah kota na peungajian. Geuseumeubeuet lé Abiya Pulan. Beu raya sumi meunasah kota, rata ureuëng dih deungoe. Na ijak beuet mandum. Klo beutôi. Azan deuh deungoe deuh na ijak mandum seumayang hana klo beutôi. Tapi nyang lucu kon nyan bak peungumuman cok bantuan nyang klo hi beungoh. Meunyoe bak peungumuman jak beuet nyang beungoh meuhi klo, bak cok bantuan mandum trang lam binyueng deuh. Walaupun sumi meungom-ngom. Oh, wan. Ngom, wan, wan. Nyan beudah jak sampoe rumoh. Hai, pui beurah meunasah. Hom bang sang ureuëng meuninggai, kon. Meunyoe meuninggai, rajiun ujong nyoe, wan ujong. Dak ka deungoe tu. Ha, tapi kon ureuëng Kota Bireuen ideh bak lôn inoe, insya Allah saban cit. Jamaah yang dimuliakan Allah, wa ba'da. Umi, janji Allah menyangkut dengan solat. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bit-bit seumayang mencegah perbuatan keji dan, inan geuboh kalimat inna, kalimat taukid. Padahai tapike logika meunyoe Allah nyang peugah keupeue geujak taukid, tapi geutaukid cit. Menandakan kuat that-that sembahyang mencegah keji dan, deungon na seumayang göt akai nyang lé ureuëng gurée. Neupeugah ngon seumayang nyan göt akai. Ladôm na goe ureuëng seumayang akai kok brok. Seumayang na kheun keu gob pi gobnyan, seumayang na cu ata gob pi gobnyan. Kadang-kadang geukheun gob kai luwa seumayang, lam-lam seumayang kheun gob. Ban cara ada gua na cara bak lôn, lôn kok jak contoh pat lam moto Nabi Putron lom. Ngon seumayang, mayang seumayang tarawih. Allahu Akbar. Blak geubleut, mata langsung ujong jakrong gob. Wadimor. Dalam até keu blah nan, gajah duduk. Blah nan mangga. Geumotif ingat lam até, nyoe jakrong bila caleg talo berosa. Lam seumayang teuingat. Pas sujud, Allahu Akbar. Beukah-beukah likot aki geuh. Ya Allah, ku ancô ki. Nyoe pasti nyoe kon krong juli timu, teumi bak juli barat. Nyoe padat ki ya Allah. Lam seumayang brok akai. Teubiet seumayang cok ata gob. Pakon jawaban bukan salah solat, tapi dirinya ndak punya ilmu tentang meunyoe meunan na peunteng jak beuet. Na peunteng jak beuet. Pakon ureuëng beu-o geujak beuet, pakon beu-o meuseudeukah, pakon beu-o jok aneuëk bak dayah, karena belum membutuhkan. Kita mengutip sejenak isi daripada kitab Bughyatul Murtasyidin, ada sedikit kalam Imam Al-Ghazali kan. Habis nyoe dah baca not awak. Hai lé. Anu deungoe ju dah poh lé lé. Jangan dah piôh dah piôh ini. Poh piôh tu piôh poh dua tem preh. Bi. Tinggai dah lu awak. Kiban geupeugah lé Imam Ghazali, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Na peuet boh nikmat nyang neujok lé Allah bak pribadi geutanyoe. Han tateuoh boh yum peuet boh nikmat nyan, illa arba'atun, keucuali meurumpok ngon peuet laén. Nyang peurtama, la ya'riful qadral hayah illal mauta. Hana meuyum nikmat udeb bak tanyoe. Pajan meuyum udeb? Óh lheueh maté. Spring bed nyang luar biasa, ija limbot nyang teubai mangat taéh. Maté lampu poh 3 malam, seupôt klam, asé maté, kipah angén maté, seu-uem, apoh apah, aloh alah teuh, padahai luwah kama 4 kali 4, paki keuh lam kubu nyang 60 senti kali 2 meter. Ureuëng syiek lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Malam pertama lam kubu, malaikat nyang phon jak bukan Mungkar Nakir, tapi malaikat Rumman. Geuyue tuléh ubena amal kebaikan dan amal keburukan. Ternyata paleng le lam catatan tanyoe keburukan tabandeng dan dengan kebaikan. Bak watée nyan takheun, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya keulayi, ya Allah. Lôn na ibadah, ya Allah, sithon mantong, ya Allah, ban sithon lôn na ibadah." Pajan talakée woe u donya na ibadah, óh watée ka Tapi uroe nyoe udeb lam donya hana watée keu ibadat. Hana watée keu ibadat, abéh watée lam hareukat. Nyang keujeuet, malam nyoe ureuëng syiek lôn 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon lôn gadée. Bék salah-salah lam cara taudeb lam donya. Tanyoe udeb lam donya nyoe ibarat ureuëng galau. Ini sebuah contoh nyang neubi lé para-para sufi. Tanyoe udeb lam donya nyoe lagée contoh ureuëng teungoh galau, ureuëng teungoh susah. Sidroe ureuëng nyang na i keudè Bireuen jeuem poh 2 malam, poh 3 malam, geupet han teungeut, geubleuet han jaga. Lheueh kiban tu. Geupudeb honda geujak keudeh ujong blang, geuduek bak babah kuala di ateueh aneuk batée. Poh 3 malam seupôt klam donya. Jaroe meuraba-raba meurumpok saboh kantong. Lam kantong peunoh deungon anak batu. Geucok sineuk-neuk aneuk batée nyang ubé boh pineung geucruk lam laôt. Geucok batée geucruk. Geucok lom, geucruk lom. Watée imeusu blum nyan seunang gobnyan. Seuakan-akan masalah nyang na lam ulée bunoe ka mulai gadôh. Maka kareuna bak geupeugadôh beuban ulée, sabe-sabe lalée geucruk, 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 geucruk. Hana sadar mata uroe ka iteubiet. Iteubiet mata uroe, mutiara batée bak jaroe teunyata kon batée. Donya ka beungéh, geukalon rupanya mutiara. Meunyeusal paleng meudalam, "Ya Allah, keupeue lôn jak boh mutiara cukôp jai lam laôt, hanya bak lôn nikmati su blum ie?" Maka geuboh tamsé, peue makna mutiara nyan, peue makna su blum ie nyan, peue makna mata uroe teubiet nyan. Mutiara nyoe keuh umu nyang neujok lé Allah. Umu adalah mutiara. Ho tapeuabéh mutiara teuh uroe, bak nikmati blum ie. Blum ie nyan nyoe keuh nyoe indah geujolak dunia. Pajan sadar bahwa nyan mutiara taboh lam ie, óh iteubiet mata uroe. Peue makna mata uroe? Malék mawöt. Trok Izrail u rumoh barô dhahaba, "Ya Allah, lôn meuhadapi keumatian." Geupeugah lam kitab, mak, watée tanyoe keuneuk maté, takalon rupa malék mawöt maséng-maséng. Malah geupeugah lam kitab, takalon rupa malék mawöt mantong gohlom geucabot nyawöng, sakét badan bagaikan dicincang 1000 pedang. Gohlom geusut nyawöng, takalon rupa gobnyan, sakét badan dicincang 1000 pedang. Bak uroe nyan kheueh barô sadar, "Ya Allah, lôn geureubang keumatian." Hana arti lé umu nyang ka u likot tasia-siakan. Meunyoe meunan syedara lôn banmandum nyang deungoe ceuramah malam nyoe, lôn bi lhée boh tamsilan tanyoe lam donya. Neubi idin lôn duek. Hai dang ni. Ya. Kiban lhée boh tamsilan. Tanyoe lam donya nyoe na lhée droe ngon. Lôn lhée droe ngon, abi, abu, abati, gurée lhée droe ngon. Ngon nyang peurtama imeungon ngon tanyoe ôt abéh nafah, lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat, lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keulhée imeungon sampoe tamong syeuruga. Lumboi sa imeungon ôt abéh nafah, lumboi dua imeungon ôt binéh kubu, lumboi lhée imeungon sampoe tamong, kira-kira neupiléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhée? Bandum bak babah lumboi lhée, tapi lalée ngon lumboi sa ngon lumboi dua. Peue teuma lumboi sa, Teungku? Nyoe keuh nyoe fasilitas dunia. Pangkat, jabatan, keukayaan, kidée meubanja, blang meuhektar, sawét meuhektar. Innalillah, sawét na tapeutamong lam kubu. Innalillah, toko na tapeutamong lam kubu. Innalillah, pangkat jabatan na tapeutamong lam kubu. Meunyoe ata nyan hana tapuwoe lam kubu, pakon tameuabéh-abéh ngon ata nyan uroe nyoe? Lalée bak jak boh sawét baja, baja sawét, iglé tinggai Jumat. Lalée bak meukat, yo tôb kidée siat jak ék majlis taklim, majlis taklim teutinggalkan. Lalée bak mita pangkat jabatan, ata-ata hareuem tapeuhaleue deumi na pangkat jabatan. Keujeuet tameubiet-biet bak tapura-pura, pakon tapura-pura bak tabiet-biet. Nyoe biet-biet pura-pura donya nyoe. Ci seuôt donya biet-biet pura-pura. Pura-pura, tapi tameubiet-biet. Akhirat biet-biet pura-pura, tapi tapura-pura. Nyoe bukon? Nyoe hati-hati syedara lôn. bermakna hanjeuet meukat, kon bermakna hanjeuet jak u glé, kon bermakna hanjeuet jak u blang. Sebagaimana taudép lam donya 60 thon, kita membutuhkan segala-galanya. Tamita keu ata 60 thon, keuuek manok beungoh tajak, keuuek peue seuboh nampak rumoh. Tamita keu ata 60 thon. Pakon keu akhirat 3 minggu sigoe hana watèe bak beuet. Pakon keu akhirat 5 menit solat dak ada waktu. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, imeungon tanyoe ôt binéh kubu, soe sanak, famili, keluarga, syedara, kerabat, sahabat, seutia that sahabat ngon tanyoe, ôt binéh kubu. Mak, na pernah neukalon di Bireuen sidroe lakoe, tem meuninggai peurumoh, yue kueh uruek bak Teungku Imum saboh treuk, ineuk lôb lakoe-lakoe lam kubu. Walaupun gah Teungku Imum kamoe jameun janji seribu bahasa. Dek Ti, na lôn Bang Midi. Bang Midi cinta mati ma Dek Ti, akan Bang Midi teumeunin keu kubur nanti. Nyang na ureueng agam keunan seuôt ék leubur seuôt. Hana cinta lam kubu, cinta tok idop. Nyang keujeuet bèk neumabeh keu manusia, tapi uroe nyoe tanyoe tamabeh keu manusia. Nyoe bukon. Nyang meurasa piléh bupati, piléh caleg, ya. Ék bupati gob, ék caleg gob nyang meukab soe? Han. Bak tapeutheun kandidat nyang tapeujuang geutanyoe, hana sadar gob tapoh, hana sadar spanduk gob tapriek, hana sadar gob tahujat, gob tafitnah. Peue tapeubiet-biet that keu manusia, hai tem peungon tanyoe uroe akhirat. Tapi inan tapeubiet. Nyang keujeuet ho syedara lôn hati-hati. Nyang keulhèe seutia meuneumani putra, seudeukah jari, ileumèe manfaat, doa anak nyang nyan peugöt beuna, bèk kriet. Peurtama, seudeukah jariah, harta wakaf. Ci kalon keu batén droe malam nyoe maséng-maséng. Ya Allah, lôn malam nyoe umu 40 thon. Ya Allah, lôn umu 35 thon. Ya Allah, lôn umu 50 thon. Dubna ka harta wakaf lôn keu agama, ya Allah. Peu kheueh na pernah lôn seudeukah sibuleuen sigoe meudua boh sak seumén, sibuleuen sigoe meulimong boh sak seumén? Coba, mari bangkit hari ini. Bèk kriet. Teuh lôn pareksa tanyoe kan hana péng nunggu. Peue cit penghalang paleng besar tembok na kheueh kriet. Meunyoe gadôh kriet nyan dumpeue bèrèh. Aneuk muda uroe nyoe hai tem meuseudeukah, hai tem wakaf harta, alasan hana péng. Keu wakaf hana péng, kredit Honda Nmax 500 sibuleuen na péng. Tapakat sikeureubeuen sidroe-droe 200 ribèe. Sibuleuen, sibuleuen 200 ribèe, sithon 2 juta 400. Na tujoh droe 15 juta seukian meurumpok péng. Iseuôt kamoe hana péng. 200 ribèe sibuleuen keu keureubeuen hana péng. Rukok tiep uroe saboh bungkôh 35 ribèe na péng. Sibuleuen leubeh sijuta keu rukok na péng. Berarti kan hana péng kriet. Nyang keujeuet peugah, sagai pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Teutajak ban saboh Aceh mugom kriet. Nyan tapeugah rumoh saboh sidroe di gampông, 600 juta, 700 juta, nyang ka level tinggi 1 M rumah sendiri kita bikin selesai. Meuseujid nyang tabikin meulimong boh gampông bahkan hai tem leuh-leuh. Jawaban, kriet. Kriet. Hai, kriet lam kitab dua macam. Ci lheueh droe hôi tamong. Yang pertama kalimat kriet bakhil, yang kedua syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh, bèk an nak bi keu gob, droe han. Kamoe sabe-sabe agam duek keudè kupi. Watèe bayeue maséng-maséng bayeue keudroe. Ilôn lôn bayeue keudroe, gobnyan bayeue keudroe, nyan bakhil. Keu gob han, keu droe jeuet. Nyang keudua, syuh. Bèk la an nak bayeue keu gob, keu droe pih han tem bayeue. Ujong-ujong mupreh-preh di gob bayeue. Nyan le lam kawan. Kamoe mupiep-piep rukok. Lôn na rukok, lôn cok rukok lam bungkôh, lôn cok sibak, lôn tôt. Lôn cok bungkôh sak lam langkée. Nyan bakhil. Yo tiek cok ijai cok igoe. Saboh treuk syuh bak pike-pike takot ilakée rukok lé gob, droe hawa rukok han pih peutheun inan. Nyan ban-ban kriet manusia. Tapi alhamdulillah, meunyoe Bireuen si hana, si hana kriet nyoe. Gob that Bireuen nyoe. Hai lôn tré Bireuen, mak 6 7 thon wék-wék Bireuen. Lé gelanggang lôn beuet mak. Gelanggang lôn beuet lôn istiqamah sampai Darul Khairat inan lôn beuet mak. Lôn aneuk murit Abu Jul, gurée lôn malam, Teungku Izzuddin nyang imum inan uji geudong-geudong. Lé nyan gurée lôn malam, gurée lôn tuha Teungku Kasman Arifah, Teungku Ahmad Kasra, nyan gurée lôn tuan. Meunyoe ku Adami ureueng nyoe ureueng awai lom. Trok lôn keunan ka hana lé ureueng nyoe, tapi kami se-alumni Al-Qasimiyah. Inan lôn buet lôn wét-wét trép buta-buta, suboh Jumat jak ngon apak mita gulée keunan pasai. Sering wét-wét Bireuen ka hana, kudoa that Bireuen, kok that-that Bireuen. Masya Allah. Adoh dah. Nampak, eh? Oh, bèk kriet. Ka lheueh. Yang pertama sedekah jari, yang kedua ilmu bermanfaat. Kira-kira na penting mita ileumèe peue hana? Ngon ilmu hidup agama, jak agama hidup. Ngon ilmu ibadah geutueng lé Allah. Ngon ilmu na beukat uroe akhi. Ngon ileumèe agama nyoe udép. Lôn tanyong bak droe uroe nyoe, Islam makin maju atau makin mundur? Mun na pengen peuudép kembali, satu konsep, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Hanya ngon beuet Islam bangkit, dengan kebodohan Islam akan tenggelam. Uroe nyoe, tiga tu Islam maju peue mundur? Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Oke, meunyoe kota-kota Bireuen tukang azan lagak-lagak, tapi kampung-kampung nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Artinya aneuk muda masa Soeharto. Deungoe ureueng azan lam gampông, weueh teuma hai bèk jiôh tajak, nyang keunan tajak sabe ôk, keunan tajak sabe ôk ka deuh laju. Deungoe ureueng azan nanti peue almarhum muda jak meuseujid. Geuthok-thok mi batuk lom bak mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Meunyoe suboh geuazan kon jaga, teungeut dulu. As-salatu khairum minan naum. Maksud nyan retak ureueng azan meunasah maju gampông, maju agama. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Jadi imam tarawih anak muda hana terasa 20 rakaat. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Mami imum, imum keuneubah Soeharto jameun. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Amin murid nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Nyang keujeuet anak muda mesti barisan depan. Anak muda beulagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Anak muda beulagèe u groh, ie beucut asoe payah. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Bu, kenal nggak sama Rhoma Irama, Bu? Turi, pajan meurumpok? Oh, bak TV. Rhoma Irama umu ka 78 thon, tapi hidup punya seni. Punya ikalon jeuet lagu. Ikalon ureueng plueng-plueng beungoh, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua, jeuet lagu. Rhoma Irama meusti jak u Cot Panglima, na ureueng koh-koh sawét jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jeuet lagu tu. Deungoe Rhoma Irama, pajan parah lagu nyan itu, nak di rumah. Keuneuk peugah peugah dengan na seni hidup jadi aneuk muda tu Salsabil. Ngon bok, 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 jeuet lagu tu. Cit yue bok, bok lagu ureueng nyoe, bok, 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 lagu muda. Karena seni. Ureueng beuseni, beuseulaweuet. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Na seni. Tuha irama ngon ureueng kheun. Bahkan hidup hana seuni. Maka na peunteng jak beuet. Ngon tabeuet udeb agami. Lôn peugah sikrek kalam Abu Tu almarhum, Allah maghfir lahu. Lôn deungoe kalam nyoe lewat Abi Faisal Hadi. Peue neukheun lé beliau? Islam, iktikad murni Ahlus Sunnah wal Jamaah na bak dayah, bak balée beuet, majelis taklim dan bak pesantren-pesantren. Dan neukheun lé Tu, apabila uroe nyoe dayah maté, uroe nyoe balée beuet maté, uroe nyoe majelis taklim hana soe jak lé, singoh beungoh Islam di Aceh angkat kaki. Mak, ôt nan Abah Tu, lôn lop seujarah. Ternyata hebat Islam awai kon di Aceh, Perancis, Portugal, Spanyol ataupun Andalusia. Nyan di Andalusia nyan ataupun Spanyol nyan nanggroe paleng jaya Islam. Lahirnya para ulama le inan, lahirnya pengarang kitab, termasuk nyang karang kitab Tafsir Qurtubi, Syekh Imamul Qurtubi, beliau ureueng Spanyol Andalusia. Tapi hari ini Islam di Spanyol tinggal nama. Bahkan tinggal nama. Bukankah itu negara mayoritas umat Islam? Betul. Lalu kenapa tinggal kenangan? Malah na saboh gampông di Spanyol, nan daerah nyan Cordova. Inan na saboh masjid, masjid nyan ka ireubut lé ureueng kafé, tapi lam masjid mantong mimbar, di ateueh mimbar ipeuduek palang salib. Pakon palang salib di ateueh mimbar? Tanda mimbar ka ireubut oleh orang kafir. Timoh tanda tanya, kenapa negara mayoritas umat Islam kok direbut oleh kafir? Jawabannya, bak watée nyan Spanyol mulai seulangkah maju dan maju dan maju. Kota-kota teumalam ka udeb ngon lampu kedap-kedipnya. Maka ureueng gampông-gampông teumalam teubiet u kota, jak ba aneuk, ba peurumoh, jak geulakoe, jak nikmati indah kota. Balée-balée beuet lam gampông mulai kosong. Ka teujadi peue gohlom? Teubiet teumalam, ék odo-odo nginoe, jak ék rumoh balon. Balée beuet meulaku bah. Malam muda-mudi keluar ke kota-kota, di kota-kota ada kafe-kafe, ada rek-rek, ada tempat-tempat karaoke. Mereka haus hiburan, mereka haus karaokean, mereka haus dugem-dugem. Dueklah nongkrong-nongkrong inan agam bak rek-rek, bak kafe-kafe, sampai poh 2 malam, sampai poh 3 malam. Akhirnya, majlis pemuda-pemuda kosong di kampung-kampung. Ka teujadi peue gohlom? Apakah inikah cuplikan hancur Islam di Spanyol sudah mulai berkembang di Aceh? Wallahu a'lam. Yang lôn khawatirkan ini yang akan terjadi. Ci peusapat ubena pemuda Aceh uroe nyoe, ci kalon berapa persen mereka paham fardu ain, berapa persen mereka yang mampu baca Quran. Nyoe na saboh rumoh lôn ya Rasulullah. Keujeuet hadis Nabi ka trok, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa ismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna Islam tinggal nama? Nyoe geutanyoe malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe kon nyoe Islam mandum. Na aneuk pungut Ahok lam kawan nyoe? Hana. Islam mandum. Islam tinggal nama. Kita semua Islam, tapi tingkah kita, pakaian kita bukan orang, nyang wét-wét ngon luweue puntông, aneuk Islam bukon? Oh, noe luweue dum lam gampông. Ci jak bak keudè kupi nyang muda-mudi nyoe, oh, noe luweue puntông pakai gli takalon. Gli takalon, na rek-rek kafe-kafe uroe nyoe, nyang duek inan muda-muda nyoe keu oh noe luweue. Hana soe kheun sapeue lé, hana soe peugah sapeue lé. Adak meudeh ipoh keudè ka ituléh sikrek. Ka tôb aurat tajak keudè kèe, nyang meunan bahasa kan jeuet sikrek. Hana jeuet takot gadoh pang breueh teuh. Bang, kalau ngono ya. Bèk na anggap remeh bang sôk luweue puntông nyan bang. Maksiat na dua bang. Na maksiat yang disembunyikan, na maksiat yang diudhiratkan. Maksiat privat, maksiat tersembunyi antara dia dengan Allah itu no problem bagi kita, nggak ada masalah. Itu urusan dia sama Allah. Contoh, kiamat. Itumeung sidroe aneuk dara, ibooking sidroe lonte hana soe teupeue. Ka deuh bawa aneuk inong gob lam hotel laén, hana soe teupeue. Nyang teupeue tok jih ngon Allah, nyan hana meurembeh laén. Teutapi sok Luweue Puntông nyoe contoh Luweue Puntông laén neukheun keudroe. Wét-wét lam kota Luweue Puntông inonton lé ureueng Islam Luweue Puntông nyan. Pak Geuchik nonton nyan, Teungku Imum nonton nyan, hana soe that. Maksiat nyang diuzhirkan, nyang jipeulahé keu umat, hana lé soe tham, po kidée hana jeuet tham, Pak Geuchik hana jeuet tham, Teungku Imum hana jeuet tham. Preh geutham lé Allah. Nyang keu nyan teukeudi bala keumah ma mandum nyang keu maksiat nyan. Cot timu ploh langét, aci udeb filem tsunami keulayi di ai lé. Hitungan menit, hitungan detik, phak Banda Aceh. Apakah Bireuen han phak? Wallahu a'lam. Ka deuh peugah-peugah Bireuen kota santri, kota santri. Ureueng lam nyoe cang rupok jih kopi beugeuleh keu. Ka deuh peugah-peugah Bireuen kota santri. Luweue keutat bajée keutat, jilbab tan, Luweue Puntông kota santri. Ci pike siat nyan. Nyoe na tim-tim inoe, Pak Muklis jipeutrok siat su lôn. Nyoe peulantikan ci pike keu syariat siat ilée. WH-WH fungsikan kembali, razia siat. Teuthot luweue-luweue keubah, lagée razia awak nyoe jumeuk razia helm, jumeuk razia kaca pion, jumeuk razia SIM. Tanyoe hanjeuet razia luweue keutat bajée keutat. Kan jeuet cit. Dan tapareksa pakon hana soe peubuet, hana iplot dana. Nyan ka lôn teumeung su nyan lôn. Langsong bak dinas syariat, ada oknum yang menjawab demikian. Hai, kukheun lôn, pakon hana geubuet lagée nyoe, lagée nyoe. Teungku, hana iplot dana. Na ibi idin awak kée keureuja hana payah dana deh. Ibi idin keu teungku untuk timang syariat, razia, hana payah dana. Tabuka pintoe rot ladeh, thép mai phak mandum. Mah hanjeuet, karena kami itu ndak ada kekuatan. Kai cah keu. Nam phom hana. Aneuk ka na aneuk di rumoh. Nyan maksud lôn, malah nyoe peugah keu aneuk droe, masa ka jeuet. Nyan ya inong-inong ka iteubiet luweue bék mari-ari that re. Oke lé. Ya Allah, ya Karim. Kakak, apa, baik dong, ada bingkai, luput, luput. Tapi dia pakai bingkai, oke. Jamaah yang dimuliakan Allah, emang tajikan pidato nyoe murid tarekat pada cewek. Nah, dengar mana? Yang didik saya berpidato itulah Abi Faisal Hadi. Beliau guru saya yang geupeurunoe lôn dakwah dari nol sampai dek. Jeuet lôn pidato geuba-ba lé beliau dari 2011 sampai 2015. Teubiet geucok lôn keunan u gelanggang, geucok ba jak dakwah ngon nyan masa boh nyan. Dalam 3 minggu 2 malam tadi geuba. Maka meukopi bacut, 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 bacut. Oke lé, jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, bahasa nak. Deungoe mantong. Ah, maka lôn mohon 10 jaroe. Na penting jak beuet, ngon tabeuet udeb yang kedua, ngon tabeuet geutong ibadah. Na seumayang, mak? Rukon seumayang padum boh? Ha? Lhèe? Pertama, oh, ni, pertama niet, dua berdiri, kun, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asèe tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi kalbi, kauli, meunyoe hana tabeuet taturi kauli, fi'li, kalbi. Mazhab Syafi'i saboh lôn peugah mantong, wajéb peutimang rukon kauli. Syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Hana meumada mamak babah meu'mot su tateubiet. Na ureueng seumayang babah meugrak-grak su tateubiet. Babah lagèe ureueng pajoh bu seu-uem, tapi su tateubiet. Mazhab Syafi'i, meunyoe rukon kauli hana teubiet su, han sah. Nyang keudua, Syarat baca rukon qauli bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu na tasydid, iyyaka na'budu hana tasydid. Watèe iyyaka na'budu, kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya apa hana? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dah jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Ci jak u laôt na umpung bieng dupat. Teutap cikok umpung bieng. Dah lom tanyoe ureueng inong nyang na i Bireuen jak intat linto Sigli. Woe seumayang bak meuseujid Blang Malu, hai meuseujid teungoh mangat seumayang keu Blang Malu. Watèe neutôi seumayang neurah muka teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn bah lieb. Lôn lakèe lieb ngon beda lumbôi. Lôn Maybelline 206." Watèe rah muka gampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rah muka. Hana sah rah muka, na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Ék tateupeue tanyan meunyoe hana tajak beuet. Dah lom, i rumoh na aneuk miet. Aneuk miet taduek tayue awai atau tayue akhé ipluek iduek lam lumut atau ék congkok, karena kejadian tu. Nyan payah kalon ilèe. Meunyoe aneuk nyan aneuk inong, hana ipakèk pampers, badan gleh, bajèe gleh, aman. Meunyoe na ipakèk pampers, hana aman. Meunyoe hana lé ipakèk pampers, badan jih gleh, bajèe jih gleh, aman. Tapi meunyoe aneuk agam, hana tinjô na pampers, hana pampers. Seulama ujong bus gohlom teukoh, gohlom teupeusunat, teutap bateue seumayang. Pakon? Ada najis di ujong kemaluan mereka. Iék ujong rhueng droeneuh, droeneuh meunanggong najis, batal salat. Uroe nyoe dum bak video, sidroe ayah ék aneuk congkok hana lheueh-lheueh seumayang. Khusyuk keudeh. Ék ujong rhueng. Na muphom, eh? Nyan toh lom tanyoe agam contoh. Nyoe walaupun hi vulgar bacut hana peue lôn peugah aju. Tanyoe agam jak umeuen bak teumpat toh ié, model dong kong na tinggong, diikat batak ot-ot, na lueng luwah lueng 40 senti, nyang inoe baru bintéh kran. Nyoe batak rab sidroe meunoe batak. Toh ié lam lueng. Lheueh tatoh ié keuneuk rhah plôk tan cinu han gayong tan ngon peue tarhah. Tahu bak kran han trok. Hai maksud han trok meutuntut ngon batak maksud lôn. Ujong-ujong kan teungoh jaroe. Lheueh tampa-tampa ya sama dia rumah bang. Astaghfirullahalazim min kulli. Ya. Ék asèe meunyo hana beuet teungku. Ék asèe meunyo hana beuet, maka meurunoe ileumèe tauhid nak taturi Allah. Mak, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh, mak? Sifeuet kamalan Allah itu banyak. Yang wajib kita ketahui cuma dua. Pertama, Allahumma laka wujud, qidam, baqa sampai habéh. Nyoe deungoe beugèt. Tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe bèk lé hafai lagèe aneuk miet hafai. Wujud ada, qidam sedia, baqa kekal. Nyan kon makanan tanyoe lé. Tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe sifeuet 20 ba na udép. Contoh lôn peugah saya boh mantong. Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Sama mendengar, basar melihat, ilmu mengetahui. Sama mendengar, dengarnya Allah tidak didindingi oleh suatu apapun. Nyoe bukan. Watèe meunan, ék na keuseumpatan tapeugah keu gob meulikot. Hai, nyoe bak ka kupeugah. Bèk kapeugah-peugah sapat. Nyan kan bak keuchik tanyoe ka geutamah awai nyang saboh teuk. Tapeugah keu Pak Geuchik meulikot meusalab-salab. Pak Geuchik na geudeungoe hana, Allah geudeungoe. Ha, meunyoe na sama lam udép, tateujeuet peugah keu gob. Nyang keudua, Allah punya basar, meunyoe Allah melihat, tateujeuet peubuet keusalahan, tateujeuet cemucu, tateujeuet selingkuh. Ha, keujeuet adék bak selingkuh-selingkuh, abang tembak adék nanti. Ha, selingkuh-selingkuh dia. Hati-hati. Ureueng nyoe ka ngetren selingkuh nyan. Enggak nyaman lagi apa-apa. Ibu-ibu pungo dum. Tapi hina ibu hana. Ibu sapu tak. Kita periksa Google Map puno. Oke leh. Dengar dah. Dah, dah, oh, ju. Ka. Kemudian woe lam maksud. Nyang keulhèe, Allah punya ilmu, Allah mengetahui até manusia nyang teupeue soe. Man meunyoe Allah geuteupeue lé até nyoe, ék na cocok até tanyoe brôk keu gob? Ék na cocok até meu'en keu gob? Ladôm lahé geuh ka na geumpok-pok meukeue, lam até kok sakét até teuh. Pok geuh, "Ya Allah, kak banoe wahé lakèe woe inan." Lam até teuh, mai teuh meunyoe bakée. Lam até teuh, Allah na geudeungoe até teuh. Allah na kalon até teuh. Allah geuteupeue até teuh. Nyan ba lam udép. Allah ghaniyun, maha kaya. Pakon Allah kaya? Allah kaya karena hana iduek gasien bak Allah. Tanyoe pakon kaya? Kaya tanyoe karena ka iwèh gasien. Adakala kaya tanyoe dang-dang trok gasien. Karena kaya nyang na bak tanyoe kon kaya nyang kekal. Allah kaya nyang baka, kekal. Allah kudrah, Allah kuasa, Allah tiga. Pakon Allah tiga? Karena hana iduek leumoh. Tanyoe pakon tiga? Karena ka iwèh leumoh. Adakala dang-dang trok leumoh. Na peunteng jak beuet. Nyang keulhèe meurunoe ileumèe tasawuf, nak göt akai. Bèk awak sampéng rumoh bloe keulokah tanyoe sijuek. Awak sampéng rumoh gato moto tanyoe seusak nafah. Hati-hati. Gob jak ngon lakoe roh tanyoe pèh-pèh. Teucék lakoe barô. Na wèh-wèh lé inan. Ikop na lakoe barô, na lakoe tuha pih tan lé. Bèk brôk akai, na deungoe meuhana mi? Oi, na deungoe meuhana? Na peunteng jak beuet, meurunoe ileumèe tauhid, ileumèe fiqah dan ilmu, na rayeuk pahala jak beuet beu raya. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék mak seumayang sunat 1000 rakaat? Ha, ék, ya? Meuseumayang taraweh payah lum-lum soe doi imum. Tapi neuék beuet sijeuem, walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana teumuléh, walau teungeut. Gurèe tanyoe ku Adami seumeubeuet jamaah seumeublah. Gurèe, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. Rikop lagi ju. Pajan jaga seulaweuet sigoe. Sallallahu wasallama. Breuet teukeujeuet. Cukéh ngon, ya Allah, kawoe. Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Keujeuet pèh beu-o-beu-o jak beuet na deungoe umi. Nyang peutama seudeukah jari. Keudua ileumèe manfaat. Keulhèe doa anak nyang, kira-kira malam nyoe ka saleh aneuk? Neumeudoa beusaleh na. Pakon hai tem saleh? Ya Allah, neubi aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh, salehah, aneuk teuleubeh dalam agama. Nyoe lagèe nyan neumeudoa. Teuma pakon hai tem saleh lôn jaweueb. Neumeudoa beusaleh, rayeuk bak salah, maka jih hai tem saleh. Peugöt kueh bolu, boh manok, meuteuga, tupông, saka, lheueh neukapuh, neupeutamong lam cetak bolu, watèe masak kueh boh. Inoe bahan-bahan bolu, cetak-cetak bhôi, watèe masak bolu bubhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah cek. Pakon hai tem saleh, aroh lam cetak sa. Pengen beusaleh jak jok aneuk bak, pajan peunteng aneuk bak dayah 'oh watèe ka ma. Woe lam bak sot, keunan kubai lôn jeunazah lam kubu bunoe. Woe bak sot. Malam keulhèe lam kubu, lam mata, lam idong, lam babah geupeunyueng, kubur tubot iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet mulai kumbong trok uleue trok kalak, malam teujoh beureutoh jasad lam kubu. Puak beureutoh. Ipeupo asoe meutipèk-tipèk api teh kubu. Malam ke-44 lam kubu tanyoe jeuet keu laôt darah. Apui teubiet tamong binéh kubu, malam nyan kheueh roh tanyoe meuhadab Allah. Ya Allah, jasad lôn lam kubu ipajoh lé ulat ka beureutoh jasad lôn, ya Allah. Lôn i donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn i donya kriet meuseudeukah, ya Allah. Saboh teuk harapan lôn, ya Allah. Aneuk nyang lôn keubah i donya, neupeuidhin keu lôn, ya Allah. Lôn woe u rumoh, lôn lakée pahala bak aneuk lôn keubah i donya. Nyang keujeuet keu